Faxi message nde nan na dangide to Basse Guinée ma, parce que wo na mɛ langue susu, c'est une langue qui rassemble tout le monde. I findi koniyakara, i findi fulera, i findi maninkera, i findi sisira. Xi i bara fafa, i bara Basse Guinée ne, i bara fafa na i muxa xui mema e falama alo muxu na soroti na lasiri lambasi a baga ta kui sina xan birin nana Basse Guinée kui wo birin. Salam alaikum. To message nara dangi fene wo ma Ala nu annabi xa fira dimu famma anga xan bi, dimu famma tenen xan bi, dimu famma magine xan bi, di xame wo ma xame wo ma di xame wo ma xame e ko ma chapeau won tanara na Guinée gere masu won tanara ko ne gere masu kyoki iri yeta fan sansanne na kui Basse Guinée a dingi a magini tene Guinée moxi a sungutunŋe won tanan ma gere maso hiki jiboxi gere masoyi a yaxadi indépendance feera birin na ba won tanan goyi kono wo ma slogan finde mun sera kunguri gbeli kunguri gbeli fe kobi naxan birin fama won ma dixa mema won tanma dabarinteya naxe birima won goɲi won ma boxi rasuxu fera won ɲira wo xa ye kunkuri gbeli xiri manduri naxan fama wo xa di ma dabarinteya naxe fama wo ma won de to mane so e wo xa di keren tongo e wo xa boxi ke dira mini e tongo e sigi sa suyi famille ma kolo wo ye kunkuri gbeli xiri fitina yo fitina xa fama wo xa di ma wo iti wo ti wo nu wo xa di tagi na fitine wo ti wo xa di nun ne tagi wo ye kunkuri gbeli xiri wo ma slogan nan ya wo ye kunkuri gbeli xiri Basse Guinée die wo ye kunkuri gbeli xiri k'i naxa kolon fulenira maninkenira kuniyakanira foresiyenira i na ɲɛ bara salaxu mo bara koyi ma wo ye kunkuri gbeli xiri a blogueuse naxe Facebook ma a blogueur naxe Facebook ma gimu fala xede won na kankiri won mo kankiri wo ye kunkuri gbeli xiri révolution kunkuri gbeli wa xiri won na tanga kinara won ma xamera tanga kinara won ma xamera tanga kinara won babera tanga kinara won madiyera tanga kinara won ma boxi bafe won ɲira ara tanga kinara man bara gbilen bara alamaxandi wo bɛɛ Basse Guinée dabarinteya nu mantoroli yo na wo fari wo xa boxi kui fo won benbe xamo i boxi ma sege e belxati birin be na xara fi parce que daxa mu i be gbe na won goɲi won kere muno ma ɲondi i xiliti nanan ma xana belaxa na saɲina Ala yi nondira Ala xa i boxi mangayara gbilengun ma Ala xa i boxi mangayara gbilengun ma binya yo baxa woɲi dabari yo na won goɲi to naxa niyama diye mu i boro kui me ma diye mu no ma landi Ala xana dabarinteya i kana manduru wali nara Ala xa kana wasaba mina Ala xa soso di Basse Guinée di Ala ko yara findi wo boro ma Ala ko hinna wo boro furi dinge sungutu nye Guinée hali isiga ma waldene xi pere kanan sama he apisi di bo e se ko nye pere ko tongo ya safari wo ma xa me ko makanta wo xa boxi ko makanta wo xa di xa me ko makanta wo babe ko makanta wo ntan wo ma xeeri birin a soko won tan di Guinée na nye wo na to na fala mo be Basse Guinée Guinée wo ma siga yene da wo na ma tin yene da wo na ma tin tonye gera wo na ma tin alharamu ra wo ma siga ra Ala wo na fala gane mara fale fanyira Ala derrière na kan fi wo ma kolon wo na wo ma siga fi ko bira wo na wo ma siga alharamu ra wo na wo ma siga tonye gera ina non di to hala na sosodi no fule nan tagi inon di to ana sosodi no maninke nan tagi inon di to ana sose no foresi nan tagi hata nan gbe na non dira ina mati sose bedi a non di fi nana won tambar kama nana won tambar kama nana yanfe mu won noma. N ba won ma bɔxi, Ala xa ragbilen won ma. Yi bɔxi Laginɛ mangaya, Ala xa ragbilen basi Ginɛ ma. Wo kunkuri gbeli xiri, wo kunkuri gbeli xiri. N vidéo yo na xan na ba masono, won to ma ye kunkuri gbeli ne, won to ma ye kunkuri gbeli ne. Donc basi Ginɛ, wo kunkuri gbeli xiri, woni na makiti wa fala wona xa astafurla astafurla xino funu kelen nan na fala ko wo saline tasabi ya de ya sagan keme sagan wa wurudi wala makandi fitine nun dabari mantorol yo na xam mo fari basi Ginɛ be mo xa boxi na xe ba ma moyi. Ala xa a pirin kun na kana, Ala xa i boxi mangaya ra gbilingumma wa saba mina. Ala xa Laginɛ mangaya ra gbilingumma basi Ginɛ wa fala mina. Fami xe na xe nana wona ma ɲaxoyira, wona me toɲɛgɛ nan wo sɛnbɛ mu ba mo wi wo mafe birin wo na xanin manondi nan fari mais basi Ginɛ, wona ma toɲɛgɛ ra badi, wona ma toɲɛgɛ ra badi. N taxana loxoye n naxe Mamadi Dumbuya xa Alpha Konde xa droit prisonnier so ayi a xonoxo ne mexe gbegbe ma mais wo man xa kolon n tan na nondi nan fari, nondi nan fari. Alpha na pouvoir ler naxe nu geli wonon tomane ne xa nondi falama hali wonon mexi na gire a xa sariye so ayi, a xa sariye so ayi han justice xa wo tagiba won xatti nondi nan na Lagine. Hali gelimani wo ye xa sariye so yira gelimani naxe geli kui a findixi Alpha nan na a findixi ndendira. Ils ont leur droit de prisonnier. Ina ma mexi suxu e xanin e sa geli alu na kike kirin kike firin ye nemama ana siga geli amu lamma xa 72 heures tina xi nani suli tina amu ti justice ye a xa kulun toɲɛgɛnte na ra sinden na a xa kulun naxan fala xa xungule na ra ou a soɲe na ra xa nun fa toɲɛgɛxine justice bara a bɛɲe a lamma xa siga xa nun mu fa toɲɛgɛxi a yuge na ra nanan na ka bara inculpé a yuge na ra awa geli naxan walima wali xa wo rappel na na ba ma wara ba mais baskini wo na tuntan na magire kui tungunye hanye fe mo libirin bar sanfari Facebook ma a kili kane na to nyege ala ko ga non na kone mo no man nago e mo non na logo kiri parce que fifi na kan na bama na ra bama ne to nyege ma kui to nyege mo na kan kui wunto mane hali mo no mexi na kan girema xa non di fam min mane na fala mini mane na fala mu parti yo singe singe no PIP ne nto kilimeni nto fa be nsu NGR ne wonto ko nem mini faxe to bara go Lagine faxe bara go naxa ma leader be no na naxa nga parti na masiga ji élection nto saxili to liste ma naxa mini naxa déclarer mu maxi yo a parti sono nanan to ne mbetu na wana kan fala fi nanan fala ma mi xa sariya mum ma xan sa to sose ma a to ɲɛgɛ na difandi manen bon senara. Et ça, c'est mon devoir. Mbar na fala Lagine kabirin be mun bon sera bulu ma mexi yirago non mais xan to ɲɛgɛ tu manin kema fulema forestier ma ne to ɲɛgɛ mane e xa non di fala mane e xa to ɲɛgɛ nte ya giri na so mane parce que Ala nan tinxe ama misilime ya dine tinxe nana ma e mu wa fefe kone xi bonse soto xi sa to mo gbeta famma a xa to ɲɛgɛ giri so. Donc nga kirinye mu buma yi ma sinyinanyi révolution konkori beli, révolution konkori beli basi Gine wakri Ala ka wo fe kobi, Ala ka kobi so xa boxida to ɲɛgɛ na xan wo fari Ala ka tungo fari gundo no manduru ya yo na xan na wo fari wo tammu lamma wo mu no ma landi wo mu ku kirin falama hali basi Gine dira fala a xa findi basi Gine di ko magire so mara shaitana fama na soe xe ma dago n fama yira badi be n fama yira badi be e to nge musa na tera kamala be na xan falla ma xana ra fan ana hinnara a findi ma ko ngwira la yete e ko be so na fanna alu fa fo fo yigbe gbe na ni basi Gine dira e mu no malandi mba dinge ma gini wo kunkuri gbele gari atimo wo khadi no fi gbe gbe na tagi di boxi dabarintiya wo kunkuri gbele gari wo man ga Ala makandi. Ala xa i boxo i mangaya ra gbilen ma basikini. Wo Ala maxandi na ra, n tan bara Ala maxandi raba. Ala xa i mangaya, Laginɛ mangaya, Ala xa ra gbilen basigini ma, ya Rabi, ya Rabana. Donc masenyi gbe mu ɲira n faxi nan ma révolution xunxuri gbele gere sofe mara sisi mara wa kiri wo xadi nun fi ko bi tagi wo xunxuri gbeli kiri woni na makiti, woni na dede wa khiri wo kunye woni na denna khana bira wo furi wona kha astaghfirullah sanya fu nun kirin wono ma falde sanya keme sanya keme sa wo astaghfirullah findi wo nanyi sebeli ra wa findi sebeli ra wo nanyi fari basigine. Wo man xa Ala maxandi, wo man xa gbili, wo xana Ala maxandi. Ala xa ɲamane mangaya ra gbili nguma. Ala xa wo xa droit autochtone won na xan girima sofi. Ala xa ra gbili nguma sese na xan wo maboxi ba ma wonyi. Ala xa gundo yensen, Ala xa kana basigine boxi a droit autochtone. Ala xa ra gbili nguma girima so na ra won na xan na kilife révolution kunkuri gbeli droit autochtone basigine a gbilen mane woma, a gbilen mane woma. Wo xa boxi mangaya gbilen mane woma, wo xa boxi droit autochtone ara gbilen mane woma. Gerema soy nara révolution nara wo kunkuri gbeli xiri. Ala xa wo xa di nun fi kubi birin tagi kuya xana tena na xe yira. Ala xira tagan, ala xira yereba fari.